Sorry for keeping you waiting. I can see you. Oh, sorry. Let's wait. God have mercy upon us. Oh, babe, you're sweet. You're also sweet. Man. Yeah, so what do for today? My money. Well, I'll send you your money. I'll even double it for you. Man. Ah, Prince always prefer the best. Yeah, I always do that. All right now. Yeah. Good night. Good night. Ah! Ah! Oh, you cool. I don't ever carry last. Ah, no, ta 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 this one. He still dey sleep. And dem say hook up girls no dey tey. You do finish now, dem go wake you for morning, make you dey go. This one now, dey sleep. Come dey go, day don break o. Auntie. Alright. Jesus! Jesus! Problem e no dey finish. Hey! Hey, Jesus Christ of Nazareth. No na, no na, no be my house na, no be my house. You know me now. No be my house na. Problem e no dey finish. I no use anything na, na natural, normal I do. I no use anything na. Eh? God have mercy upon us. Hey! Prince, wait, no. Auntie, hey! If I call Prince now, Prince, police. Sorry o, sorry o. God. See, Father Lord, God, please. God have mercy upon us. If you do this one for me, I no dey carry hook up again. This man. In short, nothing concern me and woman again. God, please help me. Ah. God. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Hey. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Shey na eyes dey pain me abi wetin be this? You don't know. You don't know why it's going on. E shock you. God, thank you. Jesus! God have mercy upon us. Jesus! Problem e no dey finish. Hey, Jesus Christ of Nazareth.